Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua, tō tātou fārereiraʻa nā roto atu te reo, te tiʻaturiraʻa, e ʻia maitaʻi tātou i te hora nei. Nō reira ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i teie hora nei, e ʻia maitaʻi i te roaraʻa o te mahana, nā reira atoʻa ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi i roto i te aroha faito ʻore o tō tātou Atua. Nō reira ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa, e tē rātere nei mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻa, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E mā te ʻore haʻamoʻe tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, e pārahi nei i roto i te motu ātea. Nō reira, tātou ʻo tē faʻaroʻo mai, mātaʻitaʻi mai nei tā tātou faʻanahoraʻa, e ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, i rotopū ia tātou te Papi Willie, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻia. ʻEita tātou e nehenehe e vaiiho noa, ʻo ʻoe anaʻe te rave teie tāpura ʻohipa Papi Willie, ʻia. Nō reira, te Tauhiti, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, tae noa atu te mau tiʻaʻau atoʻa i roto i tā tātou pū. Nō reira, e ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro, pure tātou i te Atua. Te Atua tō mātou Fatu, e te reira Iehova, māuruuru i tō mātou Atua, i te fārerei-faʻahou-raʻa tātou i teie poʻipoʻi nei, e māuruuru nō te mau maitaʻi atoʻa tā mātou e faʻaroʻo, e fānaʻo i teie mahana nei, e māuruuru nō teie parau ʻo tā ʻoe i hōroʻa mai nō teie hepetoma, e ʻia riro tō parau ei parau mau, e tō mātou Atua, nō reira, tē hinaʻaro nei māua Papi Willie, e tae noa atu te feiā e tiʻaʻau nei tā tātou pū, i te poʻipoʻi i te haʻamāuruuru iā ʻoe, nō te mau maitaʻi atoʻa tā mātou e fānaʻo nei i te mau mahana atoʻa. Arataʻi mai ʻoe iā māua i te poʻipoʻi nei, mai roto atu i te haʻapiʻiraʻa, e ʻia nehenehe ʻo ʻoe e paraparau i roto iā māua, nō te faʻahitiraʻa i tā ʻoe parau moʻa e tō mātou Atua, i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei i tā ʻoe parau. E nehenehe tō mātou te mau maitaʻi faʻaʻore i tā mātou hara, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, te mau hoa here, tātou ʻo tē faʻaroʻo mai e mātaʻitaʻi mai nei i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tei niʻa iho tātou i teie hepetoma i te haʻapiʻiraʻa toru, ʻoia hoʻi teie haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi roa, te parau nō te Tāpati e mahana nō te tiʻamā. E tā tātou ʻīrava tumu nō te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma, Mareko i te pene 2, ʻīrava 27, Marc chapitre 2, verset 27. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e ʻua nā ʻō ā hoʻi ʻoia iā rātou, i haʻapaʻohia te Tāpati nō te taʻata, e ʻaore te taʻata i haʻapaʻohia nō te Tāpati. E i muri mai, e hiʻo mai na tātou, ʻua ravaʻihia te mana, te māna. ʻUa ravaʻihia te māna. E i muri mai, nau tumu toʻopiti o te Tāpati. Papi Willie, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa e piti tā ʻoe i rave mai, i te hotua, te faʻahitiraʻa o teie parau ʻua ravaʻihia te māna, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe Papi Willie, i niʻa iho paʻi te mea tā te Atua i hōroʻa iā ʻĪteraʻera, mai roto atu i tōna tāvini iā Mōte, e i roto i te mētēpara, e faʻahotu i te hepetoma i maʻiri aʻe nei Papi Willie, ʻua paraparau na tātou te roaraʻa o ʻĪteraʻera i te faʻaearaʻa i ʻAifiti, 400 matahiti, e tē hinaʻaro nei te Atua i te haʻapiʻi faʻahou iā ʻĪteraʻera, mai roto atu te mētēpara 40 matahiti, nō te faʻahaʻamanaʻo faʻahouraʻa ia ʻĪteraʻera i te parau nō te mahana tāpati tāna i haʻamoʻe, nō te mea, i roto i Tenete pene 2, ʻīrava 2, tē faʻahitihia ra te parau nō te poieteraʻa te Atua i teie mahana, te hitu o te mahana, e tē faʻahiti ra i tā tātou ture ʻahuru, ʻaore i te Exodo i te pene 20, mai te ʻīrava 8 tae atu i te ʻīrava 11, Papi Willie, e haʻamanaʻo. ʻEita teie parau e nehenehe te taʻata ʻia haʻamoʻe. Papi Willie, te tahi manaʻo mātāmua, i niʻa iho i teie tumu parau, ʻua ravaʻihia te māna. ʻIa ora na, tātou fārerei faʻahou i te poʻipoʻi ʻāpī. I roto i teie manaʻo nei, ʻua ravaʻi roa te māna. Te auraʻa i roto i teie parau e ravaʻi, ʻaita e fifi, ʻaita e taʻata i ʻerehia i te parau nō te māna. ʻIa parau nei tātou i te parau nō te māna, e haʻapaʻo i te reira mea, ʻo te tahi te reira māʻa tei hāmani taʻa ʻē hia nō te pupu tātou ʻĪteraʻera, e teie māna, māʻa teie nō te raʻi mai, ʻo tā ʻĪteraʻera e au ʻia haʻaputu, e māʻanaʻana i te reira mahana. E ʻia pau na te māna, ʻaore rā, mai te peu e haʻaputu noa ʻōna i te māna, nō poʻipoʻi aʻe, tē parau ra te Pīpīria ē, e tuʻahia ia, ʻaore rā, e hauʻa ʻino, ʻere? E rave rā i te māna, ʻia tano te ʻōmera i hōroʻahia nā te taʻata tātaʻitahi. I te mahana tātaʻitahi. I te mahana tātaʻitahi, e ʻia ravaʻi nō te taʻatoʻaraʻa. ʻIa au paʻi i tā tātou pōparau e nā ʻō ra, ʻua navaʻi roa te māna nō te taʻatoʻaraʻa. Teie nei, nō te aha paʻi te Atua i hōroʻa mai ai teie māʻa, hāmani taʻa ʻē hia i niʻa i te raʻi, tuʻuhia mai ai i roto i teie nei ao, ei māʻa nā ʻĪteraʻera. Nō te mea, ʻaita tā ʻĪteraʻera e tunuraʻa māʻa i roto i te mētēpara, ʻaita e māʻa i ʻāfaʻihia mai, e te tumu ia te Atua i tunu ai teie māʻa, mea tunu ānei, mea aha ānei, ʻaita tātou i ʻite, te mea rā tā tātou i ʻite, ʻua tae mai teie māʻa i roto i te rima o ʻĪteraʻera i te mētēpara, e ʻo tāna ia māʻa e ʻamu i te mau mahana atoʻa, e ʻia tae anaʻe i te ono o te mahana, e haʻaputu ʻo ʻĪteraʻera e piti aʻe tuhaʻa māʻa, nō te ono o te mahana, e nō te poʻipoʻi aʻe te mahana tāpati. E mea faʻahiahia teie mau manaʻo nei, ʻia ʻite tātou i te turaraʻa a te Atua i roto i te parau nō te haʻamoʻaraʻa i tāna mahana, te mahana tāpati, e nō reira, ʻo ʻĪteraʻera i tītau atoʻahia ai, ʻia ʻore ʻĪteraʻera ʻia haere rāpae i tōna tiʻahapa i te mahana tāpati, nō te tīaʻiraʻa ānei, ʻaore rā, nō te ʻohiraʻa i te māna, nō te mea ʻia tae anaʻe i te mahana tāpati, ʻaita te māna e marua faʻahou mai. Haere roa, i te mahana mātāmua o te hepetoma, ʻua haʻamata te māna i te marua faʻahou mai, e te reira noa te faʻanahoraʻa, e hope atu terā e 40 matahiti i te maoro. Terā ia te tahi haʻapiʻiraʻa te mau hoa here, te ʻamurahiraʻa i te māʻa, e ʻere te mea maitaʻi, Papi Willie, e te tumu ia te Atua i hōroʻa tano mai ai i te mahana, te māna, i te mahana tātaʻitahi, ʻia ʻore tātou ʻia haʻaputu faufaʻa ʻore noa i te māʻa, nō te mea ʻua riro te reira ei haʻapiʻiraʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tiʻaʻau maitaʻi i tō tātou oraraʻa, e ʻia ʻore te tino ʻia maʻihia, Papi Willie. ʻOia, nō te mea i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua mea taʻa maitaʻi ē, ʻaita te taʻata e ʻereʻere i te mau haʻapiʻiraʻa mai ʻō mai te Atua ra. Tā te Atua i hinaʻaro ʻia maitaʻi ʻo ʻĪteraʻera i tōna tupuraʻa hou ʻo ʻĪteraʻera, ʻa vaiiho mai ai te mētēpara i Tinai, ʻa haere atu ai ʻo ʻĪteraʻera e faʻaea i roto i te fenua ʻāpī tā te Atua i paraparau na ia Mōte e faʻaara atu ia ʻĪteraʻera, e vaiiho au i te tahi fenua ei tiʻahapa nō ʻoutou e tae noa atu i tō ʻoutou hopeʻaraʻa. Teie nei, ʻia hiʻo mai tātou i te hiʻoraʻa pae vārua tā tātou e hiʻo nei i teie mahana, hōʻē atoʻa ia huru ē tātou i teie mahana. Tei roto tātou i te ʻAifiti nō teie nei ao, te ʻAifiti ʻo tei raʻehia ʻo ʻĪteraʻera i te mau fifi e rave rahi, tātou atoʻa ia i teie mahana, tē fifi nei tātou i roto i te parau nō tō tātou oraraʻa. E tō te Atua hinaʻaro i teie mahana, ʻia arataʻi ia tātou i Tanaana, ʻia haere i Tanaana, mai tā te Atua i faʻaʻite ia ʻĪteraʻera i tōna tau. Teie Tanaana tā tātou e tīaʻi nei, te pātireia ia o te Atua. E te mea faʻahiahia aʻe ia, ʻia faʻaauhia i roto i terā Tanaana tā te Atua i faʻaineine nō tōna pupu taʻata ʻĪteraʻera i muri aʻe i tōna tātararaʻahia mai, mai te fenua mai, mai ʻAifiti mai, e ʻāfaʻi atu ai i Tanaana. Tanaana i teie mahana, teie ia mau fenua e tāpito noa nei, te ʻimiraʻa i te rāveʻa e nā vai, ʻo vai te taʻata rahi, e nō te faʻatere i te reira mau taʻa fenua tā tātou e ʻite ra i teie mahana. Teie rā Tanaana, tā te Atua e faʻaineine ra nō te feiā atoʻa o tei hinaʻaro i te Atua e pārahi rātou i roto i te reira Tanaana, ʻia tae i te mahana o Ietu e hoʻi mai. Teie nei, māuruuru Papi Willie, tē faʻahiti ra ʻo Exodo i te pene 16, te ʻīrava 4, Papi Willie, Exode chapitre 16, verset 4, à la page 74, hein, i tā tātou Pīpīria Tahiti. E tē nā ʻō ra paʻi te Atua iā Mōte, ʻua nā ʻō maira hoʻi Iehova iā Mōte, inaha, e haʻamaʻiri atu vau i te māʻa nō niʻa i te raʻi na ʻoutou, e nā te taʻata e haere noa i rāpae i te mau mahana atoʻa ra, ʻa ʻohi ai i te māʻa e navaʻi ai i taua mahana ra, ei tāmataraʻa atu nāʻu iā rātou, i tā rātou haʻapaʻoraʻa i tāʻu nei ture, e te ʻoreraʻa. E tē taʻa ra tāua, Papi Willie, tē vai ra te tahi fā tā te Atua i hōroʻa i roto iā ʻĪteraʻera, nō te mea i mua paʻi i teie ture 10 ʻore, ʻoia hoʻi te parau hoʻi ra nō te mahana tāpati, ʻo te upoʻo parau ia tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei, tē hinaʻaro nei te Atua e faʻahoʻi faʻahou mai terā huru mātāmua tāna i hōroʻa i roto i te taʻata iā Atamu, tae mai iā ʻĪteraʻera, te parau nō teie ture 10 ʻore, nō te mea, te ture 10 ʻore, ʻo te Atua iho ia. Papi Willie. E, ʻeiaha e moʻe ia tātou e te parau nō nā ture 10 ʻore. ʻAita ʻoia i haʻamata i teie taime. ʻAita paʻi te ture 10 ʻore i haʻamata i roto i te mētēpariti nei. Tā te Atua i pāpaʻi nei i te papa ʻōfaʻi, hōroʻa atu ai iā Mōte ra, nō te hōroʻaraʻa atu, e ʻia arataʻiraʻa i te pupu taʻata ʻĪteraʻera. ʻUa haʻamata mai te ture 10 ʻore i roto roa i te ʻō i ʻEtene. ʻEre? ʻO te hōʻē teie o te ture tahito aʻe tā te Atua i vaiiho i roto pū iā Atamu rāua ʻo Eva. Alors, ʻia haere mai tātou i roto, tāua i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera i tōna pārahitiraʻa i ʻAifiti, mai te reira atoʻa tō te Atua manaʻonaʻoraʻa i tōna pupu taʻata i roto i terā roaraʻa, e 400, hau te 400 tiʻahapa matahiti, tō ʻĪteraʻera pārahiraʻa i roto i te tītīraʻa tō ʻAifiti. Nō te mea, mea haʻamata mai teie mau tamariʻi, nā tamaroa 12 a ʻĪteraʻera, ʻoia hoʻi mai roto mai iā Iatopa, e mai iā Iatopa, fānau mai nei teie mau tamariʻi. E teie mau tamariʻi i te fānauraʻa mai, te taeraʻa i te hōʻē taime, ʻua, nā hea e parau nei, ʻua ʻoʻehia te fenua, ʻere? ʻAita e māʻa faʻahou, ʻāreʻa i ʻAifiti ra, ʻua puʻe te māʻa ʻaita e pau. Tē tono mai nei te metua tāne, ʻoia hoʻi ʻo Iatopa, i tāna mau tamariʻi, ʻia pou i ʻAifiti, nō te tiʻiraʻa i te māʻa. Ei māʻa nā rātou. Nā mua aʻe rā, e aha tō ʻohipa i tupu, ʻua hoʻohia te tahi taeaʻe tō rātou, ʻoia hoʻi ʻo Iotefa, e mai nā roto i te reira hoʻoraʻahia te taeaʻe ʻo Iotefa i te ʻāti ʻAmareta, haere mai ai i ʻAifiti, e reira ia te tuʻuraʻahia atu i roto i te rima o Potifara. E mai nā roto i te tuʻuraʻahia atu o teie taeaʻe nei i roto i te rima o Potifara, ʻia nehenehe, e nehenehe ai te ʻohipa i tupu i roto i te fare ʻāuri, ei faʻatōroʻaraʻa iā Iotefa, ʻa riro mai ai ʻoia ei faʻatere i teie fenua, e te taeraʻa mai nā tamariʻi, e taeaʻe nō Iotefa, i reira teie ʻohipa, te haere roa ra i te rahi. E i muri iho tē ʻite ra tātou i roto i te ʻāʻamu ē, ʻua faʻaue ʻo Iotefa i tōna mau taeaʻe, ʻia tiʻi i te metua tāne e pārahi ra i Tanaana, ʻia ʻāfaʻi mai e ora rātou ʻāmui i roto i te fenua o ʻAifiti. E tā tātou ïa e ʻite, mea nā reira mai te pūraʻa mai teie uʻi, terā uʻi i muri iho i te tahi, terā uʻi i muri iho i te tahi, mai tā tātou i ʻite, tē parau ra te Pīpīria ē ʻua hau i te 430 matahiti tō rātou pārahiraʻa i ʻAifiti. ʻAita rā te Atua i haʻamoʻe ia rātou i roto i teie autaraʻa tā rātou e auta noa ra i te mau mahana atoʻa nō te fifi tā te Faraō i faʻatina ia rātou. Māuruuru nō teie review-raʻa nō teie haʻapiʻiraʻa inanahi nei, e te piti o te haʻapiʻiraʻa nau tumu toʻopiti o te tāpati, ʻia nehenehe tātou ʻia araara maitaʻi i te parau nō niʻa iho i teie tumu parau te mau hoa here, e Papi Willie, e taiʻo mai tāua i te Isaia i te pene 54, i te ʻīrava 5. Isaïe 54, verset 5. À la page 689. E tē faʻahiti nei ʻo Isaia, ʻo tē hāmani hoʻi iā ʻoe ra. ʻO tō tāne ïa, ʻo Iehova Tāpaota ra tōna iʻoa, e ʻo tei faʻaora hoʻi iā ʻoe ra, ʻo tei moʻa iā ʻĪteraʻera nei, ʻo te Atua nō te mau fenua atoʻa nei, e tōna iʻoa. E i roto i teie faʻahitiraʻa tā te perofeta Isaia, tē hinaʻaro nei Isaia i te faʻaʻite i te mau nūnaʻa atoʻa, ʻo te Atua te Fatu o te mau mea atoʻa e vai nei i roto i tō tātou oraraʻa. Papi Willie. E, ʻia paʻi ʻia moʻehia ia tātou e te Atua, ʻo te Atua i niʻa i te mau mea atoʻa. ʻO tātou, tei raro noa tātou. ʻAita tō tātou e mana nō te faʻahuru i te tahi mau arataʻiraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, mai roto mai i te parau nā te Atua, e ʻia arataʻiraʻa ia tātou. Nō te mea, te manaʻo o te perofeta Isaia, i te haʻamanaʻo faʻahouraʻa ïa i te taʻata o teie mahana, mai te tau mai te perofeta Isaia e tae mai teie mahana, ʻia ʻite tātou ē, ʻo te Atua tō mua i te mau mea atoʻa. E i rave nehenehe ai tātou ʻia faʻahanahana i te Atua, ʻaore rā, ʻia tuʻu i te Atua i niʻa i te tahi faito teitei, e au ïa ia tātou ʻia auraro i te mau faʻatureraʻa tā te Atua i tuʻu mai i roto i tō tātou ao. Mai teie ture 10, ʻaore, e ʻere teie i te ture nā te taʻata. E ture teie tā te Atua i hōroʻa mai i te mau nūnaʻa atoʻa. ʻO te Atua iho taua ture ra. E nehenehe e parau ē, te Atua iho taua ture ra. E mai te peu ē, ʻua hōroʻa mai te Atua i teie ture nā te taʻata, pauroa ïa te mau taʻata atoʻa e tariʻa tō rātou, e roro tō rātou nō te feruriraʻa i teie parau, nō rātou teie parau. ʻEiaha mai teie, mai tāʻu i faʻahiti ananahi ra. Tē vai ra te tahi faʻaroʻo i niʻa i tō tātou fenua i teie mahana ʻo tē parau ra ē, te ture 10 ʻaore, e ʻere nā tātou nā te nūnaʻa māʻohi, nā te taʻata ʻĪteraʻera rā, ʻua hape terā manaʻo. E ʻere nō ʻō mai, nō roto mai te Pīpīria te reira faʻanahoraʻa. I roto i te manaʻo o te ʻāpōsetolo Pauro, ʻia parau na tātou ē, e ʻere te ture 10 nā te taʻata māʻohi, ʻaore rā nā te farāni, ʻaore rā nā vai, nā vai, nā vai atu, nā te taʻata ʻĪteraʻera anaʻe, ʻua hape ïa te ʻāpōsetolo Pauro i te parauraʻa ē, e aha, ʻaita ʻoutou i ʻite, e te mea tā ʻoutou e rave ra nō ʻō mai i te Atua ra. Mai te peu ē, ʻua faʻariro te Atua ia tātou i teie mahana, ei mau tamariʻi nō ʻĪteraʻera i te pae vārua, nō tātou atoʻa ïa teie ture. Teie parau ē nā ture 10 ʻaore. Parau mau, ʻua parau te Atua ia ʻĪteraʻera i te anotau Faufaʻa Tahito, nō te mea, ʻo ʻĪteraʻera anaʻe te pupu faʻaroʻo tā te Atua i tiʻaturi i roto i te anotau Faufaʻa Tahito. ʻAita atu e nūnaʻa faʻahou ʻo tē amo ra i te iʻoa ia Iehova, maoti rā ʻo ʻĪteraʻera. I teie mahana, ʻo vai terā ʻĪteraʻera e tā te ʻāpōsetolo Pauro e parau ra ē, i ananahi ra, i ʻĒtene ʻoutou i ananahi ra. Te auraʻa, terā parau ē ʻĒtene, ʻaita ʻoutou e peʻe ra i te ture a te Atua, te faʻanahoraʻa a te Atua i ananahi ra. I teie rā mahana, e ʻere ʻoutou i te ʻĒtene faʻahou, e mau taʻata rā ʻoutou ʻo tei haʻamau i tō ʻoutou tiʻaturiraʻa i roto i te Mesia ra ia Ietu. Nō reira, te parau nō te ʻevaneria, e parau faufaʻa rahi te parau nō te ʻevaneria. Nō te aha? Nō reira ʻo Ietu i faʻahiti ai i roto i te Mataio i te pene 24, i te ʻīrava 14, ʻia parau haerehia te parau nō te pātireia o te Atua e ʻati noa aʻe teie nei ao. E aha ïa te auraʻa o te reira parau, ʻia nehenehe te mau taʻata tātaʻitahi ʻia faʻariro ia Ietu, e ʻo tā rātou ïa haʻamoriraʻa, parau mau e ʻaita atu ai. Nō te mea, mai roto mai ia Ietu te mau mea atoʻa tā tātou e ʻite nei i te fāraʻa mai i teie mahana. Parau mau tē vai ra te tāfifiraʻa i roto i te tahi mau nūnaʻa faʻaroʻo e vai nei i niʻa i te tino o tō tātou fenua. ʻAita atu rā e rāveʻa, mai tā tātou hoʻi i parau noa na, e parau ā tātou mā te peʻapeʻa, mā te fifi ʻore, e ʻia hinaʻaro tātou i te māramarama i roto i te mau parau, ʻa tuatāpapa i te parau nā te Atua. Nō reira, ʻo Ioane i faʻahiti i roto i te puta ʻApotarupo, i te pene 1, te ʻīrava 3, e ao tōna tō te taiʻo, tō te faʻaroʻo, e tō te haʻapaʻo i te mau parau atoʻa i pāpaʻihia i roto i teie nei puta nō te mea, ʻua fātata te tau e tupu ai. Teie nei, Papi Willie, tē faʻahiti ra tā tātou upoʻo parau te haʻapiʻiraʻa teie hepetoma ē, te tāpati e mahana nō te tiʻamā. E, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi i te auraʻa o teie upoʻo parau, e haere roa tāua e hiʻo, e aha rā tā Iakobo i faʻahiti i te Iakobo i te pene 2 i te ʻīrava 12. ʻĀreʻa, Pīpīria Tahiti tā ʻoutou, te ʻīrava 12. Pīpīria Farāni tā ʻoutou, te ʻīrava ia 13. ʻĀreʻa, i roto i tā tātou ʻāpī, 1820. 1000 à la page 1120. Tē faʻahiti nei te ʻīrava 12, ʻia au tā ʻoutou parau i tā ʻoutou e rave ra, i te feiā e haʻavāhia i te ture tiʻamā. E tē faʻahiti nei te ʻāpōsetolo Iakobo, e te auraʻa nō te ture, e ture tiʻamā teie. Tiʻamā ā tō tātou i te haʻapaʻo, e ʻore e haʻapaʻo. Terā rā, ʻia ʻite mai tātou, ʻia haʻapaʻo anaʻe tātou, maitaʻi te fānaʻohia te taʻata tātaʻitahi o te haʻapaʻo. E te ʻore rā e haʻapaʻo, Papi Willie, e utuʻa ia tō muri mai. Papi Willie. E utuʻa tō muri mai, parau ʻāfaro terā parau e utuʻa tō muri mai, ʻere? ʻAita tātou, ʻaita te Atua e faʻautuʻa ra ia tātou i teie mahana. Nō te mea tē aroha noa ra ia te Atua ia tātou, nō reira te Atua e piʻi ai ia tātou i te mau mahana atoʻa, ʻia haʻamanaʻo ē, te aho tā ʻoe e huti ra, e ʻere paʻi ʻo ʻoe te tumu i te reira aho. Te Atua te tumu i te reira aho. Tā te Atua e hinaʻaro ʻia faʻahanahana ʻo ʻoe i te Atua, i roto i te maitaʻi tā ʻoe e fāriʻi ra mai ʻō mai i te Atua ra. Terā ia tā tātou e ʻite ra i te tahi taime, i roto i te Taramo, ʻaita tā faʻahou e aha ra te pene, tē nā ʻō ra terā Taramo, e aha paʻi tā ʻoe e faʻahoʻi nā Iehova, i roto i te mau maitaʻi atoʻa tā ʻoe e fāriʻi ra i terā mahana, i muri iho i terā mahana. E aha tā tātou e faʻahoʻi nei nā te Atua ʻo tei hōroʻa mai te aho nā tātou? E uiraʻa ia ʻoe teie nūnaʻa e faʻaroʻo mai nei. Tē haʻamanaʻo ra ānei ʻoe teie aho tā ʻoe e huti ra, e ʻere ʻo ʻoe te Fatu? Te Atua mana hope te Fatu. E mai te peu ē tē ʻite ra ʻoe i teie taime te Atua mana hope te Fatu i teie aho tā ʻoe e huti ra, e aha tā ʻoe faʻahoʻi ra nā teie Atua ʻo tā ʻoe e ʻite ra ē, nō reira mai tō ʻoe ora? I roto i teie manaʻo nei, tā tātou e au ʻia māramarama i teie poʻipoʻi, i roto i teie parau ē, e te mahana nō te ʻaifāitoraʻa. Te mahana nō te ʻaifāitoraʻa, ʻo te hōʻē te reira tuhaʻa ʻohipa tā te Atua i rave, ʻia nehenehe te pupu taʻata o te Atua i teie mahana, te feiā ʻo tē hinaʻaro e haʻamori i teie Atua, tītau atoʻahia tātou te mau ʻētene. E ō atoʻa tātou i roto i terā parau ē, e ʻētene tātou i mūtaʻa iho ra. I teie rā mahana, e ʻere tātou i te ʻētene faʻahou, e feiā tātou ʻo tē ʻite i te parau mau, ʻua tītau atoʻa te Atua ia tātou, ʻia riro teie mahana tāpati ei mahana ʻaifāitoraʻa a te Atua e tātou. Teie anaʻe te mahana i roto i te taʻatoʻaraʻa, e nehenehe ai te Atua ʻia pō mai raro, ʻia nehenehe tātou ʻia taʻuma atu i niʻa, ʻia nehenehe ʻia ʻaifāito tātou i roto i te oraraʻa i te parau nō te mahana tāpati. Teie nei, nō te pūʻoiraʻa i terā manaʻo nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa te ʻaifāitoraʻa, e piti manaʻo tā te haʻapiʻiraʻa e hōroʻa mai nei ia tātou i roto i te Exodo i te pene 20, te ʻīrava 8 tae atu i te ʻīrava 11, Teuteronome pene 5, te ʻīrava 12, te ʻīrava 15, ʻo tā ʻoe i tuatāpapa mai inanahi nei, Papi Willie, te parau nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa. ʻUa riro ia ei tuhaʻa faufaʻa rahi roa o te ʻatiraʻa o tā te Atua iho i hinaʻaro e faʻatupu i tōna ra pupu taʻata. E te piti, te hōʻē ʻatiraʻa o tei niuhia i niʻa iho i te ʻiteraʻa ē ʻo te Atua tō tātou mana poiete, e nō reira, mea faufaʻa rahi roa. ʻIa nehenehe paʻi tātou ʻia fānaʻo i terā mahana nō te ʻaifāitoraʻa. E au ia tātou ʻia araara maitaʻi te niu, te faufaʻa mau, nō roto mai i taua mahana ra. E hōʻē ā te mau ʻohipa pāpū ʻo tē ʻitehia i muri aʻe i te hōʻē ra taiʻoraʻa vitiviti noa o Nātura e 10 i roto i te puta Exodo, e ʻaore rā i te Teuteronomi pene 5, i te mea ra ïa, ʻua riro te mahana o te ture, e ture nanea roa aʻe i te navaʻi maitaʻi, Papi Willie. E, te parau nō te mahana tāpati, e riro paha teie parau i te faʻahuru peʻapeʻa i te tahi pae. Te tahi pae paʻi e faʻaroʻo mai ra. Nō te mea, te parau nō te mahana tāpati tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, te parau ïa nō te mahana hitu o te hepetoma. E ʻere te parau nō te tāpati i te mahana i tiʻa faʻahou mai ai te Mesia mai te pohe mai. ʻO tātou teie nei ao e haʻamori nei i te Atua i te reira mahana, ʻaita te Pīpīria i faʻafaufaʻa i te reira mahana. E mahana tiʻaraʻa, mea ʻē te mahana tiʻaraʻa, mea ʻē te mahana tāpati. I ʻō nei rā, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, e terā parau tā ʻoe e parau ra i roto i te Exodo i te pene 20 e te ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra teie parau nei ē, e haʻamanaʻo i te mahana tāpati ʻia haʻamoʻahia ïa. ʻO vai tā te Atua e parau nei i roto i teie parau i teie mahana? Parau mau, ʻua hōroʻa te Atua i teie ture 10 i roto ia Mōte, nā Mōte e hōroʻa atu i mua i te aro o ʻĪteraʻera. Mai te reira taime e tae mai i teie mahana, te haere noa ra te parau nō te mahana tāpati. Nehenehe tātou e parau ē, ʻa 6000 matahiti, mai te poieteraʻa e tae mai ia tātou i teie mahana, te haere noa ra te parau nō te mahana tāpati. E i te matahiti e 457, i ʻite ai tātou ē, tē ō mai nei te parau nō te haʻafifiraʻa a te taʻata i te parau nō te mahana tāpati, i peʻe ai tō te ao taʻatoʻa nei teie mahana tāpati ʻāpī, ʻo tā te taʻata i faʻatāpati, e ʻere nō ʻō mai te Atua ra. E ʻere teie i te faʻahaparaʻa, e faʻaʻiteraʻa rā i te parau mau e tupu nei, mai nā hea mai teie mau hape te ōraʻa mai, te faʻaōraʻahia mai i roto i te oraraʻa o teie nei ao. E ʻere te oraraʻa anaʻe o te taʻata māʻohi. Te parau roa ia tātou i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. Te taiʻo roa i roto i terā puta, Te Ui Tatorita. Pāpaʻihia teie puta e Paul Mazet. Paul Mazet, e évêque teie ʻo tei rave nei tāna ʻohipa i te rahiraʻa o te taime i te pae Nuʻuhiva mā. ʻUa pāpaʻi ʻoia i te hōʻē puta, e te iʻoa o teie puta, Te Ui Tatorita. E ʻere teie i te faʻahaparaʻa, e faʻahiʻoraʻa ra ia tātou i te parau mau nō niʻa iho i te parau tāna i parau nō niʻa iho i te parau nō te mahana tāpati. E i roto i teie puta tē faʻahiti ra ʻōna, tē nā ʻō ra ē, i te taeraʻa mai te mau poro ʻevaneria Paratāne i tō tātou fenua, ʻua haʻapiʻi ʻoia i te mau taʻata Tahiti ʻia haʻapaʻo i te mahana māʻa ei tāpati. Terā ia tātou te parau nō te mahana māʻa ei tāpati. Tē nā reira noa nei ā te mau Peretānia e tae roa mai i teie mahana. Nā hea tātou tō Tahiti nei i teie mahana? ʻUa faʻaruʻe i te tāpati tā te mau poro ʻevaneria Paratāne i vaiiho mai, e ʻua haʻapaʻo i te tāpati ʻāpī tā te ʻĒtārētia Tatorita i haʻamana, e tāna i haʻamau. Mea pāpū maitaʻi teie parau. Nā hea ia tātou te nūnaʻa māʻohi, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra? Faʻaea noa ā tātou i niʻa iho i te tāpati ʻaita tōna e tiʻaraʻa, ʻoia hoʻi te mahana mātāmua o te hepetoma, ʻaore rā, e hoʻi mai tātou i roto i te parau i pāpaʻihia. Nō reira te ʻīrava 8 i nā ʻō ai e haʻamanaʻo. E aha te auraʻa i terā parau e haʻamanaʻo? Nō te mea ʻua ʻite te Atua ē tē vai nei te taime i mua nei, ʻaita te taʻata e haʻamanaʻo faʻahou i te mahana tāpati parau mau tā te Atua i hōroʻa ia ʻĪteraʻera, taʻa ʻē noa atu teie mau pehe, tā te tahi mau faʻaroʻo e parau ra ē nā ʻĪteraʻera anaʻe te reira ture, mau taʻata te reira ʻo tei ʻore e tuatāpapa i te pūairaʻa mau o te parau. Nō reira, tō mau taeaʻe, tō mau tuahine here, tātou e faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻaitoitoraʻa i teie poʻipoʻi, e au ia tātou ʻia haʻamanaʻo ē, ʻo te Atua te Fatu i te mau mea atoʻa, e mai te peu ē ʻua parau te Atua e haʻamanaʻo i te mahana tāpati ʻia haʻamoʻahia ïa, e au ïa ia tātou ʻia turu i te reira manaʻo nō te mea, te Atua tei parau. Teie nei, Papi Willie, ʻāreʻa nō te tahi atu mau ture, i roto i te tahi atu mau huriraʻa, ʻua navaʻi noa e maha taʻo. E i roto i te reo Hepera, ʻua navaʻi noa e piti taʻo nō te tahi ra pae ture, e tē vaiiho nei te manaʻo o te mana, te maha o te ture, i te vairaʻa nō teie mau manaʻo nei, te uiraʻa, Papi Willie, nō te aha e mea nāhea, e nō vai teie parau e faʻahitihia ra nō te haʻamanaʻoraʻa i te mahana tāpati. Teie nei, Papi Willie, te parau nō te hōroʻaraʻahia mai i te mahana tāpati, nō ʻō roa mai e te Atua. Nō te aha? Nō te mea tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava, e ʻua riro taua mahana ra, e mahana faʻaearaʻa, e ʻua riro atoʻa, e taoʻa hōroʻa, nō ʻō mai i te Atua ra, c'est un don de Dieu pour l'humanité. ʻEre? Teie nei, nō te aha, i roto i te poieteraʻahia teie ao, te hāmaniraʻahia te taʻata, e ʻua hāmani atoʻa te Atua i te hitu o te mahana, e mahana faʻaearaʻa nō te taʻata, e ʻia nehenehe te mau mea atoʻa o tei hāmanihia, ʻia faʻaea atoʻa i taua mahana, e ʻia nehenehe i te, ʻo te Atua, te mana poiete i niʻa iho, e te tāvana i niʻa iho te mau mea atoʻa. E, ʻoia. Papi Willie. E, parau mau roa te reira, ʻaita te reira parau e hape. Nō te mea, mai te peu e taiʻo tātou tāua i te ʻīrava 9, i roto i te Exodo i te pene 20 e te ʻīrava 9, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra, i roto i te faʻaitoitoraʻa e ravehia atu i te poʻipoʻi, ʻa rave mai tā ʻoutou Pīpīria, e ʻa hiʻo i roto i te Exodo i te pene 20 e te ʻīrava 9. Nehenehe tātou e taiʻo mai nā te ʻīrava 8. Exode 20, verset 9. E, verset 9, tē nā ʻō ra, e ʻia tiʻa iā ʻoe ʻia haʻa, e ʻia rave i tā ʻoe ra mau ʻohipa atoʻa i nā mahana e ono ra. ʻO vai teie tā te Atua e parau nei? Tōna nūnaʻa ʻĪteraʻera, nūnaʻa māʻitihia te Atua ia ʻĪteraʻera, ei nūnaʻa nōna. ʻO vai tā te Atua e parau ra i teie mahana? ʻO ʻoe e faʻaroʻo mai nei. ʻO tātou e faʻaroʻo mai nei. Noa atu e tei hea tātou te parahiraʻa i teie mahana, e au ia tātou i haʻamanaʻo ē, mai te peu ē ʻo tātou te pupu taʻata toeʻa o te Atua i roto i teie ao tā tātou e ora nei i teie mahana, hou ʻo Ietu e hoʻi mai ai, nō tātou atoʻa ia teie parau. I roto i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra ē, e tiʻa iā ʻoe ʻia haʻa, e ʻia rave i tā ʻoe ra mau ʻohipa atoʻa i nā mahana e ono ra. Roto i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra ē, ʻāreʻa te mahana hitu ra, ʻo te tāpati ia nō te Atua, nō Iehova. ʻEiaha roa ʻoe e rave i te hōʻē ʻohipa i te reira mahana. ʻO ʻoe, tō tamaiti atoʻa, tō tamāhine, tō tāvini tāne, tō tāvini vahine, e tō mau puaʻa atoʻa i ʻō ʻoe ra. E te taʻata ʻē atoʻa hoʻi i ʻō ʻoe ra. E ono hoʻi ʻo Iehova mahana i te hāmaniraʻa i te raʻi e te fenua e te tai, e te mau mea atoʻa i roto ra, ʻāreʻa te mahana hitu ra, faʻaea ihora ʻoia i te reira, haʻamaitaʻi ā Iehova i te mahana tāpati, e ʻua haʻamoʻa atu ra i te reira mahana. E tāpaʻo faʻaʻiteraʻa te reira ia tātou ē, ʻaita te Atua i hāmani noa mai te mahana tāpati, nō ʻĪteraʻera noa e tiʻaturi ai. ʻUa hāmani mai te Atua i te mahana tāpati, ʻua faʻaau mai te Atua i te mahana tāpati, ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa, ʻia faʻaea i te reira mahana. E i roto i te tātararaʻa, te taiʻo roa i roto i te tātararaʻa ē, e nehenehe atoʻa te mau fatu ʻohipa i teie mahana, ʻia ʻore, ʻia faʻaʻohipa i tāna mau taʻata roa e ʻohipa i te mahana tāpati. Te vāhi fifi roa ra i teie mahana, i roto i tō tātou fenua. ʻAita te taʻata e hinaʻaro ra i te haʻamori i te Atua, mea maitaʻi aʻe nā rātou te faʻaʻohipa i te taʻata ʻia rave i tā rātou ʻohipa i te mahana tāpati, ʻāreʻa te mahana mātāmua o te hepetoma ra. Te reira ia te mahana tā rātou i parau ē, e mahana tāpati, tē hape ra tātou te mau hoa here, te mau taeaʻe, te mau tuahine. E ʻere te reira faʻanahoraʻa nō roto mai te Pīpīria, e faʻanahoraʻa rā te reira ʻo tā te Taniera i te pene 7 e te ʻīrava 25 e faʻahiti ra, ʻa taiʻo i te reira parau ʻia māramarama tātou. Teie nei, Papi Willie. Te mahana tāpati, ʻia nehenehe paʻi ʻoia ʻia ʻaifaito. ʻEre? I roto i teie ʻīrava, mai te ʻīrava 8, tae atu i te ʻīrava 11, te puta Exodo, e maha te huaʻa o tei hōroʻahia mai ia tātou, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻite e aha rā te faufaʻaraʻa e matara mai mai roto mai teie mahana faʻaearaʻa. ʻOia hoʻi, te parau nō te ʻohipa, te parau nō te faʻaearaʻa, te parau nō te haʻamaitaʻi, e te parau nō te haʻamoʻaraʻa. ʻEre? Teie nei, i roto i teie nau faufaʻaraʻa o teie haʻamoʻaraʻa i te faʻaturaraʻa i te mahana tāpati ra, mea rāraʻa mai i te faʻanahoraʻa a te Atua. ʻEre? ʻIa taiʻo anaʻe tāua i te ʻīrava 10, i tae atu i te ʻīrava 11, teie noa puta Exodo i te pene 20, tē nā ʻō ra paʻi, ʻāreʻa te mahana hitu ra, ʻo te tāpati ïa nō te Atua ra nō Iehova, ʻeiaha roa ʻoe e rave i te ʻohipa i te reira mahana, ʻo ʻoe, e tō tamaiti atoʻa, tō tamahine, tō tāvini tāne, tāvini vahine, tō mau puaʻa atoʻa ra, e te taʻata ʻē atoʻa i ʻō ʻoe ra, ʻīrava 11, e ono hoʻi ʻo Iehova mahana i te hāmaniraʻa i te raʻi e te fenua, e te tai, te mau mea atoʻa i roto, ʻāreʻa i te mahana hitu ra, faʻaea ihora ʻoia i te reira, i haʻamaitaʻi ai Iehova i te mahana tāpati, e ʻua haʻamoʻa ihora hoʻi te reira. Teie nei, e aha paʻi te faufaʻa e tā tātou e ʻiriti mai, mai roto mai i te manaʻo Papi Willie? Te tāpati, nō ʻō mai te Atua, ʻo te Atua iho te tāpati. ʻEre? Te Atua te Fatu. Te Atua te Fatu, ʻua hōroʻa mai te Atua i taua ture ra iā Mōte, te taʻata. Teie nei, ʻia nehenehe taua ture ra ʻia faufaʻahia, e au te taʻata ʻia faʻaʻite atoʻa atu i tōna taʻata tupu. E reira ïa te iʻoa o te Atua e ʻitehia ai, e maitaʻi ai. Papi Willie. ʻOia. Nō reira tātou i tītauhia ai, ʻua tītauhia tātou ʻia faʻaʻite i te ʻevaneria parau mau i mua i te aro o te taʻata māʻohi i teie mahana. E parau tāua i te parau nō te taʻata māʻohi, nō te mea māʻohi tāua, ʻere? ʻUa hōroʻa mai te Atua i te tahi māʻa ʻiteʻite nō tātou, mai roto mai i te parau nā te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaara i tō tātou mau hoa, te mau fētiʻi, te mau taʻata atoʻa, i te parau nō te mahana tāpati, mahana hitu. ʻAita te Atua i parau aʻenei i te mahana tiʻa faʻahou ra o te Metia ē, e tāpati te reira mahana, mai tāʻu e faʻaroʻo noa nei i teie mahana. E au ia tāua ʻia parau i te parau ʻāfaro i teie mahana. ʻEre? Mai te peu ē ʻaita, terā ïa tā tātou e ʻite ra i roto i te Ieremia i te pene 33, e faʻautuʻa te Atua i te feiā e ʻore e parau. ʻEre? Nō reira, ʻeiaha tāua ʻia ʻore ʻia parau, e parau tāua noa atu te taʻata o teie mahana ē, ʻaita e fāriʻi mai tā tāua parau. Nō te mea, tā tāua parau, e ʻere te mea ʻimihia i rāpae au, ʻaita e ʻere nā tāua. E ʻere nā tāua, voilà. E mōihaʻa noa tāua nō te faʻaʻite i te parau mau, ʻere? Teie nei, tē parau ra ʻoe i roto i te parau nō te ʻatiraʻa, tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou Atua i teie mahana. Teie mahana ʻo tē riro ei mahana ʻaifāitoraʻa, ʻoia hoʻi te mahana tāpati, mai tāʻu i parau aʻenei nā mua aʻe, ʻo te mahana anaʻe te reira e pou mai ai te Atua i roto i te tiʻaraʻa o te taʻata. Nō te mea, e ʻere nā te taʻata e taʻu mai te Atua ra, nā te Atua rā e pou mai i roto i te tiʻaraʻa o te taʻata, ʻia nehenehe te Atua e te taʻata ʻia rave ʻāmui i te ʻohipa, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ē te Atua te Fatu i te mahana tāpati. ʻEre? E mai te peu ē te Atua te Fatu i te mahana tāpati, teie ïa tā tātou e rave nei i teie mahana, mā te parau ē, ʻāreʻa te mahana tāpati ra, ʻo te tāpati ïa nō tō Atua ra nō Iehova. ʻEiaha roa ʻoe e rave i te ʻohipa i te reira mahana, ʻo ʻoe e tō tamaiti, tō tamahine, tō tāvini tāne, tō tāvini vahine, tō mau puaʻa, e tae noa atu i te taʻata ʻē atoʻa i ʻō ʻoe ra. Te auraʻa i roto i teie manaʻo nei, ʻaita hōʻē aʻe taʻata i roto i tō tātou, parau paʻi tātou, i roto i tō tātou ʻutuāfare ānei, ʻaore rā i Hiti mai ānei, e ʻore e nehenehe e raʻehia i teie parau. Pauroa tātou, e tariʻa tō tātou, e roro tō tātou, nō te faʻaroʻoraʻa i te parau a te Atua, ʻo te taime au teie nō tātou ʻia haʻapaʻo, e ʻia faʻaroʻo i taua faʻatureraʻa ra. Teie nei, ʻia haere mai tātou i roto i te perofeta Ezekiela, Ezekiela i te pene 20, e te ʻīrava 20, e hiʻo mai tātou i teie manaʻo nei. ʻAita teie manaʻo i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e manaʻo rā teie ʻo tē turu ra ia tātou ʻia haʻapaʻo i te mahana tāpati, mahana hitu. ʻUa faʻahiti na te Pīpīria i te mahana tāpati, e ʻere ia i te parau nō te tāpati tā te taʻata e parau nei, e tāpati i te mahana mātāmua o te hepetoma. ʻUa faʻahiti na te Pīpīria i te parau nō te mahana tāpati, ʻo te mahana māʻa ia tā tātou e haʻapaʻo nei i teie mahana, ʻo tā te Peretāne i parau ē, spiritual food, ʻere? Ezekiela te pene? Ezekiela i te pene 20, e te ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, e haʻamoʻa i tāʻu ra mau tāpati. E riro rātou ei tāpaʻo nāʻu, e ʻo ʻoutou, ʻia ʻite ʻoutou ē, ʻo vau ʻo Iehova tō ʻoutou Atua. Teie nei, te perofeta Ezekiela i tōna tau, tē haʻapāpū atoʻa ra ʻoia ē, e au te mau nūnaʻa atoʻa, ʻaita e parau ra te nūnaʻa ʻĪteraʻera. ʻAita te perofeta Ezekiela e parau ra nō te parau. E te tohuhia ra te hōʻē nūnaʻa. E ʻere paʻi nō te hōʻē noa nūnaʻa. E? Nā ʻō ra nei ē, e haʻamoʻa ai tāʻu ra mau tāpati, e riro rātou ei tāpaʻo nā ʻoutou e iāʻu nei, ʻia ʻite hoʻi ʻoutou ē, ʻo vau ʻo Iehova tō ʻoutou Atua. Mai te peu ē, e ʻore tātou e haʻamori i te Atua i te mahana tāpati. ʻO vai ia te Atua tā tātou e haʻamori nei? E tano hoʻi ia terā manaʻo tā te perofeta Taniera e faʻahiti ra i roto i Taniera i te pene 7 e te ʻīrava 25. ʻAita tātou e taiʻo i te reira ʻīrava, ʻua taiʻo na tātou i te ʻīrava āfea taime i maʻiri aʻe nei. E aha te utuʻa tā te Atua e faʻatae i te feiā ʻo tē haʻapaʻo tāmau i te mahana tāpati? E ʻō mai tātou i roto i te Isaia i te pene 56, i te ʻīrava 6, e tae atu i te ʻīrava 7. Isaia 56. Dans Ésaïe 56, à partir du verset 7. E 6 tae atu i te 7. 6 à 7. Tē nā ʻō ra te parau nei, i roto i tā tātou Pīpīria Tahiti, e te mau tamariʻi o te taʻata ʻē, ʻo tei ʻati ra ia Iehova, e ʻua haʻamori iāna, ʻia hinaʻaro hoʻi te iʻoa o Iehova, e ʻia riro ei tāvini nōna. Te feiā atoʻa i haʻapaʻo i te tāpati e ʻaore i haʻaviʻiviʻi atu, e ʻo tei haʻapaʻo tāmau maitaʻi i tāʻu ra faufaʻa, ʻo rātou tāʻu e arataʻi i roto i tōʻu mouʻa moʻa ra, e faʻaʻoaʻoa vau ia rātou i roto i tāʻu fare pure ra, e fāriʻihia tā rātou mau tūtia tāauahi, e tā rātou mau tūtia i niʻa i tāʻu fata, e parauhia hoʻi tāʻu fare ē, ʻo te fare pure ra nō te taʻatoʻaraʻa. Teie nei, nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 7 ē, ʻīrava 6 i te pae hopeʻa, ʻo rātou tāʻu e arataʻi i roto i tōʻu mouʻa moʻa. Te mouʻa moʻa, tei hea te reira mouʻa moʻa? Te pātireia o te Atua. Te feiā ʻo tei haʻapaʻo i te mahana tāpati i raro nei, ʻo rātou tā te Atua e arataʻi, e haʻapārahi ia rātou i roto i te pātireia o te Atua. ʻAita ānei tātou e hinaʻaro, e te mau hoa here, tātou te mau taeaʻe, te mau tuahine, e hinaʻaro ra e pārahi i roto i te pātireia o te Atua, tāʻu i faʻahiti ananahi ra, ʻia hiʻo tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 21 e te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra terā ʻīrava, ʻāreʻa i reira ra, ʻaita e pohe faʻahou, ʻaita e ʻoto faʻahou, ʻaita e mihi faʻahou, ʻaita e auē faʻahou. ʻAita ānei tātou e hinaʻaro e pārahi i te hōʻē fenua, e ʻaita e pohe faʻahou tō reira? ʻA, mai te peu paʻi ē, eʻita tātou e hinaʻaro e pārahi i te hōʻē fenua, ʻaita e pohe faʻahou tō reira. ʻA tae hoʻi ē, tei hea ia tō tātou tiʻaturiraʻa e tāmau-raʻa ia. E maʻamaʻa ia. E, hau atu ā, mea maitaʻi aʻe ā te maʻamaʻa. ʻEre? Nō reira, mai te peu ē, tē vai ra tō ʻoutou tiʻaturiraʻa. Tiʻaturi ʻoutou i te parau nā te Atua, ʻeiaha ʻoutou e tiʻaturi mai i tā māua parau. ʻEre, tiʻaturi rā tātou i te parau nā te Atua, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe nō te mea, i te pae nō Māti matahiti 1797, i tae mai ai teie pahī ʻo Tarapu i niʻa i te tino o tō tātou fenua, ʻua vaiiho mai teie puta, ʻo tā te mau taʻata Peretānia i ʻāfaʻi mai. Te fifi rā, ʻaita paʻi te taʻata māʻohi i teie mahana e taoʻa faʻahou ra i teie parau nā te Atua. ʻUa ʻite ra vau i te reira ʻohipa i te tupuraʻa. Mai te mea ra ē, bon, e au tātou i vaiiho i te parau ʻere, i roto ia. Teie nei, Papi Willie, nō te faʻaʻiteraʻa, nō te haʻapāpūraʻa, te parau paʻi nō te parau nō te mahana tāpati. E ʻere te mau mahana atoʻa o te hepetoma e faʻariroraʻa ei mahana tāpati. ʻAita. Te tāpati a te Atua, mea moʻa ʻōna. Haʻamaitaʻihia, e te haʻapāpū nei te puta Isaia i te pene 66, te ʻīrava 22, e te ʻīrava 23. Ésaïe 66, verset 22 et 23, la page 698. E te feiā e haʻapaʻo i taua mahana ra, e te haʻapāpū nei te puta Isaia, te pāpaʻiraʻa Isaia, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 22 ē, mai te raʻi ʻāpī nei hoʻi, e te fenua ʻāpī tāʻu e hāmani, e vai tāmau mai i mua iāʻu nei, tē nā reira mai ra Iehova, e vai tāmau mai ā tō ʻoutou huaʻai e tō ʻoutou iʻoa. 23, e riro hoʻi mai te marama ʻāpī e tae noa atu i te tahi marama ʻāpī, mai te tāpati e tae noa atu i te tahi tāpati, ʻo te haere mai ia o te taʻata atoʻa, ʻia haʻamori ai i mua i tāʻu aro, e te parau mai ra Iehova. E tē haʻapāpū nei teie pāpaʻiraʻa a Itaia Papi Willie, ʻia tomo te feiā moʻa atoʻa i roto i te pātireia ʻāpī, e haʻamoʻa rātou i te tāpati, tae noa atu te mure ʻore raʻa o te oraraʻa e vai nei i roto i teie pātireia nei, Papi Willie. ʻOia. Tē peʻapeʻa roa i terā parau tā ʻoe e faʻahiti ra, e te reira mau te parau, te ʻohipa e tupu nei i niʻa i te tino o tō tātou fenua i teie mahana. Tē haere nei teie mau taʻata i terā ʻutuāfare, terā ʻutuāfare. ʻUa ʻite tātou ē, ʻua mā te reira mau taʻata. ʻEre, tē parau ra rātou ē, e tāpati i te mau mahana atoʻa. E nāfea e tāpati ai i te mau mahana atoʻa? Mai te peu e tāpati i te mau mahana atoʻa, ʻua pohepohe tātou. ʻAita e ʻohipa e nehenehe e rave faʻahou i te reira mahana tāpati mai te peu e tāpati i te mau mahana atoʻa. E te piti o te manaʻo, tē vai nei te tahi faʻaroʻo i niʻa i tō tātou fenua i teie mahana. E teie faʻaroʻo nei, e nehenehe e parau ē, ʻa 20 noa matahiti, te faʻariroraʻa rātou i te mahana tiʻafaʻahouraʻa o te Mesia, ei tāpati. I roto i te reo farāni, tē parau ra rātou i te mahana mātāmua o te hepetoma, le premier jour de la semaine, c'est un jour de sabbat. ʻAuē, nō hea mai te reira mau haʻapiʻiraʻa? Tē taʻa ra ia tātou ē, mea nāfea te tiaporo te faʻaoraraʻa mai iāna i roto i teie mau mea tā tātou e ʻite nei i teie mahana, nō te mea ʻaita te Pīpīria i faʻahiti noa aʻe i te hōʻē parau mai te reira te huru. Tātou rā i teie mahana, mai tāʻu e parau aʻenei ia tātou ē, ʻeiaha tātou e ʻaita noa aʻe i te feruriraʻa ē, ʻua parau paʻi ʻo mea mai terā, mai terā, mai terā, e ʻua tae mai tō rātou mau arataʻi faʻaroʻo mai te fenua Marite mai, e tē haʻamau ra te tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te reira hape. Tā tātou, maoti rā te parauraʻa ia i te parau mau, e parau noa ia tātou i te parau mau, e hape ā vau, ʻāreʻa te Atua ra, ʻaita te Atua e hape. ʻIa ʻore paʻi tātou ʻia hape, Papi Willie. Tē faʻahiti ra Ietu, i roto i te Mareko i te pene 2, te ʻīrava 27, tae atu te ʻīrava 28, Papi Willie, ha? Marc chapitre 2, versets 27 et 28. Tē nā ʻō ra paʻi à la page 919. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 27 ē, ʻua nā ʻō ā hoʻi ʻoia ia rātou, i haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata, ʻaore te taʻata i haʻapaʻohia nō te tāpati, 28, e teie nei, ʻo te Fatu atoʻa ia o te tāpati te Tamaiti a te taʻata nei. E tē taʻa ra ia tāua ē, te hāmaniraʻahia teie ao, nā vai? Te hāmaniraʻahia te mahana tāpati, nā vai, Papi Willie? Nā te Tamaiti a te taʻata nei. ʻEre? E ʻo vai terā te Tamaiti a te taʻata nei? ʻO Ietu iho, Papi Willie. Nō reira, ei haʻapāpūraʻa ia tātou, mea rahi te mau ʻīrava o tā tātou e nehenehe e faʻahiti atu mai roto atu teie nei. Nō te aha Ietu haere roa mai, mai tā ʻoe e faʻahiti ʻāruʻa ra, haere roa mai i rotopū i te taʻata, nō te haʻapiʻiraʻa e te faʻahoʻi faʻahouraʻa terā hiroʻa tahito, ʻere, terā hiroʻa mātāmua, tā te Atua i pūpū ia Atamu rāua ʻo Eva, e tātou tei topa i roto i te hara, ʻia nehenehe terā hiroʻa mātāmua ʻia maiha faʻahou mai i roto i te feruriraʻa o te taʻata, nā roto ia tō Ietu haereraʻa mai i roto i te ao, te faʻaʻiteraʻa ē, te Tamaiti a te taʻata te Fatu o te tāpati. ʻOia, ʻoia, ʻaita te reira manaʻo e hape, e parau mau roa te reira parau, ʻia au paʻi i terā ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai ra, i roto i te Mareko i te pene 2, e te ʻīrava 27. Nā ʻō ra, i haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata, e ʻaore rā te taʻata i haʻapaʻohia nō te tāpati. E aha ia te auraʻa, e rave mai tātou i terā tuhaʻa mātāmua, nō te mea mai te peu e rave mai tātou i te piti o te tuhaʻa, ʻaita e parau ra e tāfifi tātou. ʻAita rā tātou e māramarama, nō te mea te taʻata e te tāpati ʻua ʻāmūhia. ʻĀreʻa i niʻa atu te tāpati e te taʻata. Teie nei, e rave noa tātou i terā tuhaʻa mātāmua, ʻua haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata. E aha ia tōna auraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamanaʻo ē, e mahana tāpati teie, e ʻua parau te Atua e faʻaea i tā ʻoe atoʻa ra mau ʻohipa i te mahana tāpati, e ʻia haʻamoʻa ʻoe i te reira mahana, ei mahana nō te haʻamoriraʻa iāʻu, ʻo vau ʻo tei poiete i te mahana tāpati. Mai te peu e haere mai tātou i roto i teie ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei, i roto i te Itaia, i te pene hopeʻa o te puta Itaia. 66. E 66 e te ʻīrava 22, ā? E 23. E te 23, māuruuru. Tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, mai te raʻi ʻāpī nei hoʻi e te fenua ʻāpī tāʻu e hāmani. E vai tāmau maitaʻi ïa i mua iāʻu nei, tē nā reira mai ra Iehova. Tāʻu i hāmani, ʻo vai teie Iehova i ʻō nei, tā tātou e hiʻo ra i te faufaʻa ʻāpī, ʻo Ietu ïa. E vai tāmau ā tō ʻoutou ra huaʻai e tō ʻoutou ra iʻoa. E riro hoʻi ē mai te marama ʻāpī e tae noa atu i te tahi marama ʻāpī, e mai te tāpati e tae noa atu i te tahi tāpati, ʻo te haereʻa mai ïa o te taʻata atoʻa e haʻamori mai ai i mua i tāʻu aro, tē parau mai ra ʻo Iehova. Teie nei, e hiʻo tātou i roto i teie manaʻo nei, tei hea tātou te vairaʻa i roto i teie parau. I roto i te raʻi ʻāpī e te fenua ʻāpī, e aha te tāpati e haʻamorihia e te taʻata i te Atua i roto i te reira fenua ʻāpī? Terā raʻi ʻāpī, terā fenua ʻāpī, e aha te mahana tāpati tā te taʻata e haʻamori i te Atua i te reira taime i roto i te fenua ʻāpī e te raʻi ʻāpī, ʻo te mahana hitu ïa. Nō reira tātou i tītauhia ai te Atua ʻia haʻamātau tātou ia tātou i te haʻapaʻo i te mahana tāpati, mahana hitu i roto i teie ao. ʻUa tae anaʻe mai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia, e nehenehe noa, e ʻōhie noa ia tātou ʻia haʻamori i te mahana tāpati, mahana hitu i roto i te fenua ʻāpī. ʻIa au i te manaʻo tā te perofeta Itaia e hōroʻa mai nei, mai te raʻi ʻāpī nei hoʻi e te fenua ʻāpī, tāʻu e hāmani, e vai tāmau mai ā tōʻu nei, i mua iāʻu nei, tē nā reira mai ra Iehova. E vai tāmau mai ā tō ʻoutou huaʻai, tō ʻoutou iʻoa. E riro hoʻi mai te marama ʻāpī e tae noa atu i te tahi marama ʻāpī. I parau paʻi ia tātou i te parau ē, mai te tahi ʻāvaʻe e tae noa atu i te tahi ʻāvaʻe. E mai te tahi tāpati e tae noa atu i te tahi tāpati, ʻo te haereʻa mai ïa o te taʻata atoʻa e haʻamori mai ai i tāʻu aro, tē parau mai ra te Atua, ʻo Iehova tōna iʻoa, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa. Teie Iehova e faʻahitihia nei ʻō nei, ʻo Ietu ïa. Terā ïa tā tātou i paraparau inanahi ra, i roto i te manaʻo o te perofeta Ieremia, i te pene 23 e te ʻīrava 5. Teie nei, e Papi Willie, te parau o te ture, te tāpati. E mea ʻāpapa maitaʻihia ʻoia, mai te vāhi faufaʻa roa aʻe. Mai raro haere atu ai i niʻa, ʻeiaha rā e faʻahurihia mā te haʻafaufaʻaraʻa i te mau mero paruparu roa aʻe o te tōtaiete. Teie nei, ʻo rātou ʻo te hiaʻai rahi roa aʻe i te tāmarū, te taʻata tītī, te purutia, e te mau ʻanimara atoʻa, ʻua ʻitehia tō rātou ra parau nā roto i tō rātou ra faʻahitiraʻahia i roto i te faʻahitiraʻa nō te hitu o te mahana, Papi Willie. Teie nei, terā te tumu rahi te Atua i hōroʻa mai ai i taua mahana ra, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻati i te Atua, e ʻia ʻati atoʻa tātou i tō tātou mau taʻata tupu. Teie nei, ʻeiaha paʻi tātou mai roto atu i teie mahana faʻaearaʻa, e māʻiti te feiā tā tātou e hinaʻaro i te paraparau, te ʻāmui atu i roto. ʻIa nehenehe te taʻatoʻaraʻa o te mau nūnaʻa atoʻa e ora nei i niʻa iho i te fenua, ʻia ʻite ē ʻo vai rā te Atua. ʻO tei hāmani i te raʻi, te fenua, te tai, e te mau pape pihaʻa atoʻa, ʻia faʻateiteihia tō tātou Atua, Papi Willie. ʻOia, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te Ioane i te pene 1, te ʻīrava 1, i reira tātou i ʻite ai, te tumu mau nāna i poiete i te mau mea atoʻa, ʻoia hoʻi tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. I roto i teie manaʻo nei, tā ʻoe e hōroʻa mai ra, ʻua riro te reira ei haʻafātata atu ā ia tātou i pīhaʻi iho i tō tātou Atua, tō tātou Atua nāna i hāmani i te mau mea atoʻa. E manaʻo nei au ē, ʻo te tahi paha teie manaʻo hopeʻa tā tātou, tā tāua e taiʻo. I roto i te puta pāpaʻihia. Ioane? Nō, pāpaʻihia e te ʻāpōsetolo Pauro i roto i te Taratia. Taratia. Taratia i te pene 3, e te ʻīrava 27, 28 e 29. Alors, Taratia, i te pene 3, e te ʻīrava 27, 28 e te 29, tē nā ʻō ra nei ē, ʻoutou atoʻa tei pāpetitohia i roto i te Metia ra ia Ietu, ʻua ʻahu ia i tā te Metia. E aha ia te auraʻa o teie parau? Tātou ʻo tē haʻapaʻo nei i te parau nā te Atua i teie mahana. Mai te peu ē ʻua ʻēfue tātou i mua i te aro o te Atua i tō tātou pāpetitoraʻahia, e ʻua Parau tātou ē, ʻo tātou atoʻa ʻo tei pāpetitohia i roto i te Metia ra ia Ietu, ʻua ʻahu ia i tā te Metia. E mai te peu ē ʻua ʻahu tātou i tā te Metia, e ʻere ia teie parau, mai tā te tahi pae e parau ra ē, nō te taʻata ʻĪteraʻera anaʻe. I ʻō nei tē faʻahitihia ra ē, ʻaita e ʻāti Iuta, ʻaita e Hereni, ʻaita e tāvini, ʻaita e tiʻamā, ʻaita e tāne, ʻaita e vahine, hōʻē ā rā ʻoutou i roto i te Metia ra ia Ietu. I roto i te ʻīrava 29 tē nā ʻō ra ē, e nō te Metia ʻoutou ra e huaʻai ʻoutou nō ʻAperahama, e feiā ʻāiʻa ia i tei parauhia mai ra. E ʻere tātou ā tahi ra tātou ʻua faʻaroʻo i te parau i te faʻahitiraʻahia. Te huaʻai o ʻAperahama, ʻeiaha te huaʻai fānau pae totohia, te huaʻai fānau pae vāruahia ra. Terā ia tā tātou e ʻite ra i roto i te Ioane i te pene 3, mai te ʻīrava 1 e tae roa atu i te ʻīrava 6, ʻaore rā ʻīrava 7 e faʻaea ai te reira manaʻo. E parau te reira nō teie taʻata rahi ʻo Nitotemo te iʻoa. ʻO tā Ietu i parau ia Nitotemo ē, ʻia ʻore ʻoe ʻia fānau faʻahou e Nitotemo, eʻita ʻoe e pārahi i roto i te pātireia o te Atua. Te reira fānauraʻa teie ia tā tātou e ʻite nei, tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻahiti ra i teie manaʻo i ʻō nei, mā te parau ē ʻo tātou atoʻa tei pāpetitohia i roto i te Metia ra ia Ietu, ʻua ʻahu ia tātou i tā te Metia. Mai te peu ē ʻua ʻahu tātou i tā te Metia, ʻaita e ʻāti Iuta faʻahou, ʻaita e Hereni faʻahou, ʻaita e tāvini, ʻaita e tiʻamā, ʻaita e tāne, ʻaita e vahine, hōʻē ā rā tātou i roto i te Metia ra ia Ietu, e nō te Metia tātou ra, e huaʻai ia nō tātou, nō ʻAperahama, e feiā ʻāiʻa ia i tei parauhia mai ra. Teie nei, Papi Willie, tē faʻahiti ra teie manaʻo tō Pauro i te Taratia te pene 3, e au tātou ʻia totonu i tō tātou mata i niʻa iho i te Metia, nō te mea nāna i poiete te mau mea atoʻa. ʻĀmene. ʻEre? Teie nei, nā vai e haʻapāpū ia tātou. Mai tā ʻoe i faʻahiti ʻāruʻe ra te Ioane te pene 1, ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 3, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 10, e te ʻīrava 14 o teie ʻevaneria a Ioane. Alors, Jean chapitre 1, verset 1 à 3, le verset 10 et le verset 14. Tē nā ʻō ra paʻi, e vai na te Roto i te mātāmua ra, e te Atua ra hoʻi te Roto, e ʻo te Atua hoʻi te Roto. E te ʻīrava 2, i te Atua ra hoʻi ʻoia i te mātāmua ra, ʻīrava 3, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa nei, e ʻaore roa aʻe, e ʻere ʻoia i te hōʻē mea i hāmanihia. Mea raraʻa maitaʻi ia, e tē faʻahiti nei i te ʻīrava 10 o teie noho pene mātāmua, i te ao nei ʻoia, e nāna i hāmani i teie nei ao, e ʻaita tō te ao i ʻite atu iāna. ʻEre, e ʻū paʻi ia tātou ʻoe paʻi, teie, e ʻaita tō te ao i ʻite atu iāna. E tē haʻapāpū nei, e tē pāhono nei i te ʻīrava 14 o te pene 1, alors Jean chapitre 1, au verset 14. I riro mai nei te Roto ei taʻata, e ʻua tiʻahapa mai i ō tātou nei, e ʻua ʻite mātou i tōna hanahana, mai te hanahana e au i te tamaiti fānau tahi a te Metua ra, e ʻua ʻī i te maitaʻi o te parau mau. E, Papi Willie, hein? Dans l'évangile de Jean, de Jean chapitre 1, au verset 1 à 3, verset 10 et le verset 14, et à la page 975. Et pour aller plus loin, ʻia nehenehe tātou ʻia haere atu i mua, e nehenehe atoʻa tātou e taiʻo i te ʻīrava 29 atoʻa teie noho pene, tē nā ʻō ra, e ao aʻera, ʻite atura Ioane ia Ietu i te haereʻa mai iāna ra, e ʻua nā ʻō aʻera, e ʻa hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua, ʻo tei hope ʻē atu i te hara tō te ao. Terā te tumu rahi, Papi Willie, Ietu i haere mai i roto i te ao, nō te faʻaʻite i tō vai parau, nō te faʻaʻite i te parau o tōna Metua, e ʻia nehenehe terā ʻatiraʻa i roto i te Atua, te taʻata, e tō tātou mau taʻata tupu, ʻia ʻitehia te parau nō te Metia. Papi Willie, te tahi manaʻo pūʻohu tō ʻoe, i niʻa iho paʻi te ʻaifaitoraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e mahana ʻaifaitoraʻa. E mahana ʻaifaitoraʻa, mai tā tātou hoʻi e paraparau aʻe nei, ʻere? E ʻaita hōʻē taʻa-ʻē-raʻa i roto i te Atua, e te taʻata nei, ʻia tae i te mahana tāpati. Te mahana tāpati, e mahana ʻāmuiraʻa te reira, nā te tāvini tāne, nā te tāvini vahine, nā te fatu ʻohipa, e nā te taʻatoʻaraʻa o te taʻata ʻo tei haʻamau i tō rātou hīroʻa tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, nō te mea ʻo te Atua teie e parau mai nei, ʻia haʻamanaʻo tātou i te mahana tāpati, e ʻia haʻamoʻahia taua mahana ra. ʻEiaha rā te mahana i tiʻa mai ai te Mesia mai te pohe mai. ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻīrava 1, Ioane i te pene 1, te ʻīrava 1. I roto i tā te tahi, teie mau taʻata e haere nei i roto i terā ʻutuāfare, terā ʻutuāfare, te haʻapiʻiraʻa i te parau nō tā rātou haʻapiʻiraʻa. Tē nā ʻō ra i ʻō nei, au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Teie parau ē, la parole était Dieu, ʻaita i pāpaʻihia te D majuscule. ʻUa pāpaʻihia te D minuscule. Nō te haʻafaufaʻa ʻore ra ia rātou i te tiʻaraʻa o Ietu i roto i te parau nō te poieteraʻa. Nā vai tātou. Vai noa tātou, ʻeiaha tātou e parau i teie parau. Tē vai ra te hōʻē parau atoʻa tā ʻite i roto i te ordinateur, nā te tahi hoa, nā ʻō ra paʻi terā parau ē, i roto i te reo Tahiti, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo tei faʻahanahana ia Ietu, ʻua riro ia ei tuhaʻa nō roto i te hāmaniraʻa ʻītoro. E? Faʻahanahana ra ia Ietu, ʻua riro ia ei tuhaʻa nō roto i te hāmaniraʻa ʻītoro. Mea peʻapeʻa teie parau. Mai te peu e nehenehe ʻoe e taiʻo i teie parau nā roto i te reo farāni, ʻua moʻehia atu ia ʻoutou nā haereraʻa mau. E parau hā noa, ʻānei hape atu ai. Teie nei, tē vai nei teie nūnaʻa taʻata i ō tātou i teie mahana, ʻaita rātou e hinaʻaro e parauhia i te parau nō Ietu, i roto i te parau nā te Atua. ʻO Ietu, e taʻata noa ʻōna mai ia tātou, nō te mea nō teie mahana ʻoia te fānauraʻahia, 2 noa matahiti i maʻiri aʻenei. 2000 noa matahiti i maʻiri aʻenei. ʻĀreʻa te parau nō te Metua ra, tā tātou ia e tiʻaturi. I taiʻo noa ia tātou inanahi ra i te parau nō tā te perofeta Ieremia i faʻahiti. E te parau tā te perofeta Ieremia i faʻahiti, tē faʻahiti ra te perofeta Ieremia i te parau nō teie mau taʻata. ʻEre? Tē nā ʻō ra Iehova, teie e maʻirihia tōna iʻoa ia Iehova, ʻoia hoʻi tā tātou parau tiʻa tē vai ra te manaʻo nā mua atu. Teie nei, i roto i teie vairaʻa, ʻeita tātou e nehenehe e parau ē, ʻo Ietu mea hāmanihia ʻoia. ʻAita, e ʻaita, e ʻaita roa. Hōʻē ā tō rāua tiʻaraʻa, tōna Metua, e te Vārua Maitaʻi, i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. Terā te tahi mau manaʻo. Māuruuru, ʻāpī nō teie manaʻo pūʻohu, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻa ra o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te mau hoa here, mea rahi mau manaʻo, mea rahi, mea rahi roa, mea rahi roa. Atu te haʻapiʻiraʻa, nō reira, nō te pūʻoiraʻa i te haʻapiʻiraʻa nā tātou, ananahi ia tātou e pūʻoi mai ai te parau nō niʻa iho te mahana nō te faʻaoraraʻa. E ʻere noa te mahana tāpati i te hōʻē mahana faʻaearaʻa, e au atoʻa rā tātou ʻia rave i tā tātou tāpura nō te haʻamaitaʻiraʻa i tā tātou mau taʻata tupu, mai roto atu te fifi, e te mea ia tā tātou e rave nei i te mau mahana atoʻa. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o te mahana, e ʻia arataʻihia tō tātou feruriraʻa i niʻa iho ia Ietu, e ʻoia anaʻe te Atua o te haʻamaitaʻihia e tātou. E nā mua tātou e faʻaoti hope roa ai, tē hinaʻaro nei au e faʻatae atu i teie tāparuraʻa i te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra, mai te peu e te tahi taime ʻua teiaha i te reo, faʻaʻore mai ʻoutou i tā māua hara, māua e paraparau atu nei ʻoutou i teie poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, e faʻaoti atu tō tātou pure e Papi Willie. E faʻaea noa mai tātou maʻa taime iti tō tātou pure. Te Atua tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova, te Atua o tā mātou i here, te Atua o tā mātou e haʻamori nei. Noa atu tō mātou mau huru i te tahi taime i mua iā ʻoe tō mātou Atua, ʻaita rā ʻoe i taʻua i te reira. Te mea tā ʻoe e hiʻo mai ra ia mātou nō te mea e mau tamariʻi mātou i poietehia e tō ʻoe rima. Nō reira, tauturu mai, hau atu iho ā rā ia rātou e faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau i terā mahana, i muri iho i terā mahana, ʻia nehenehe atoʻa tō rātou feruriraʻa ʻia haʻamauhia, ʻeiaha i niʻa iho i te parau tā māua e parau, i niʻa iho rā i te faʻahitiraʻa tā te Pīpīria i faʻahiti, nō te mea ʻo te reira te parau mau. Nō reira, tō mātou Atua, tō mātou te hinaʻaro tāparu poto noa iā ʻoe i teie taime nei. Te mau maitaʻi ra au tā mātou i ʻore e noaʻa i te tāparu iā ʻoe, tā ʻoe rā e ʻite ra ʻo te au nō mātou, nā ʻoe te reira e hōroʻa mai nā roto i te mana o tō ʻoe aroha. Te mea e te Atua i tā mātou pure, faʻaʻore i tā mātou hara, i roto iā ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atu ai mātou iā ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.